Croeso nôl ato ni i'r prif gylch, ag mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar rhan ddeheuol y prif gylch. Dyma gartre yr adran B am y deuddydd nesaf. Yr adran B yn ymddangos am y tro cynta fel y traddodiad ar ddydd Mercher, y Merlod Cymreig. Y dosbarth sydd dan sylw ar hyn o bryd yw'r Ebolesi neu'r Adfarch Blwydd ddod. Wrth yn ochr i yma David Oliver, a David, gwych gweld bod hi'n adran gref gan gofio taith mae'r adran arbennig yma wedi gael y Merlod Cymreig. Digon o lan y lawr yn dos, a rhai yn gweud bod hi ar rhestr yr bridiau pryn. Yndi, mae o ar hyn o bryd, a be di hynna, di'r niferoedd o'r adran bynnes o clwb o blwyddyn sy'n cael ei cyfrestru yn y Deyrnas Unedig. Maen nhw wedi just disgyn o dan fatha'r to. Felly mae yna rhyw arian yn cael ei rhoi wedyn jyst i sicrhau bod y gymdeithas yn ei rhywbeth i ateb hynny. Os wnewch chi ofyn i rhai sydd yn bridio'r adran ba, maen nhw'n dweud na, dyn nhw ddim yn bryn o gwbl, a mae yna lot o ymdrech o ran y rhai sydd yn magu nhw i wneud rhywbeth am y niferoedd. Ond tramor ar y cyfandir ac yn Awstralia, mae'r adran ba yn boblogaidd iawn. Felly, prinder yn y byd na, falle prinder yn y Deyrnas Unedig ar hyn o bryd, ie, ond dwi'n siŵr bydd o'n rhywbeth byr tymor. Pam wyt ti'n credu bod yna gymaint o ddiddordeb dramor? Bod nhw'n unigryw mewn ffordd, y maint a'r cryfder. Does na ddim byd yn debyg iddyn nhw, i gyfateb nhw ar y cyfandir. Felly maen nhw'n cael ei gwerthu yna ar gyfer plant, plant ifanc, mae o'n fatha dilyniant naturiol ar ôl y Merlod Mynydd neu'r Shetlands be bynnag maen nhw'n reidio. A maen nhw'n croesi nhw hefyd gyda chwaraeon i gael Merlod chwaraeon ar gyfer pobl ifanc yn eu harddegau. Ond dyma ni, yn edrych ar y dosbarth arbennig yma a'r safleoedd. Wel, yn gyntaf, mae Shelley Dobbs yn dangos ar rhan Jan Duke yma o'r cyfandir gyda Waxwing Party Personality, yr un melyn. Yn yr ail safle mae Liesl Mead, a dyn ni wedi gweld Liesl yn brysur iawn yn barod heddiw yn ennill y dosbarth blaenorol. A dyma ni Matt Olson gyda Cool Chops Bigara. Ti'n credu fydd Waxwing Party Personality yn dal gafel ar y safle cynta? Mae yna rhywbeth arbennig iawn fan hyn yn dros o ran y patrwm. Oes. Mae hon yn Eboles arbennig a dyfodol disglair iawn. Nes i weld dim y tro cyntaf yn y ffair eiaf llynedd lle oedd hi'n ben Campraig. Ac a dwi'n meddwl mae hon yn un arbennig. Yn y blaen, mae'r het i ffwrdd, yr hosglymau a'r garden goch i'w gweld yn glir. Nifer o hetiau smart wedi ymgynnull fyny ac yn canol. Wel, mwy o stiwardiad na cysadleuwyr yn y cylch yr adran ba. Dyma ni, dyma'r enillydd, Waxwing Party Personality. A llon gyferchedau mawr iawn yn mynd â hi ar gyfer yr Ebolesi neu'r Adfarch Blwydd gyda'r adran B. Pwy sy'n dangos? Shelley Dobbs. Ac yn ennill dosbarth 34, bore yma, mae rhif 414. Winning the class 34, the section B's, is exhibit number 414. Property of Jan Duke, Waxwing Party Personality. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you. In second place, we have exhibit number 418. Matt Olson, Colt Bigara. Third prize going to exhibit 408. D11 with Killian Diane. And in fourth place this morning, exhibit number 412, S. Harris with Castle Mead Dolly Daydream. Fifth prize this morning going to exhibit
419. And that's Max Olsen's Coltorp's Barbo. And sixth prize this morning going to exhibit 417. Nicole Musson with Linksbury Midsmena. Felly llongyfarchiadau mawr, many congratulations to you. Safon y gystadleuaeth yn ardderchog ond mond un all ddod i'r brig ac yn codi'r pen yn uchel heddi Waxwing Party Personality. Eiliad yw thrysori i Shelley Dobbs fe ni'n dangos a llon gyferchedau mowr iawn i'r perchenog Jan Jwgma. Yn drydydd 4-8 yn bedwerydd